Слухачоў Еўрарадыё, для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, канал YouTube, у Твітары. Па статыстыцы захворванняў Расія абышла Кітай і займае трэцяе месца ў спісе. А Беларусь у гэтым спісе на 27 месцы, што не замінае расійскім СМІ і тэлеграм-каналам у адзін голас крычаць пра тое, што з распаўсюдам каранавіруса не спраўляюцца медыкі і ўлады Беларусі, што рускія сваіх не кідаюць і, адпаведна, спасти Белоруссию может только Россия. Як? Вельмі проста: 6 дадатковых абласцей у складзе Расіі выратаюць 9 мільёнаў чалавек. Ці трэба сур'ёзна ўспрымаць антыбеларускія захады у расійскіх медыа? Пра гэта мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі. Са мной на сувязі дырэктар па даследаваннях міжнароднай бяспекі Еўрапейскай экспертнай асацыяцыі Марыя Аўдзеева і эксперт міжнароднай ініцыятывы экспертаў iSense Улад Кобец. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Добрый день, здравствуйте. День добрый. Рада приветствовать вас. Да. Да, адразу, можа быць, я папярэжу, што Марыя наш госць з Украіны, і у нас-то ні ў мяне, ні ўлада з разуменнем украінскай мовы няма, але каб наши словы, ваши словы лепш былі ўспрынятыя гледачамі і слухачамі ў Беларусі, я папрашу Марыю гаварыць з намі па-руску. Ну, я ведаю, што беларускую мову яна выдатна разумее, таму мы с Уладам будзем па-беларуску. Давайте, можа быць, з самага пачатку. Я ўжо не адзін раз у эфірах Еўрарадыё закранаў тэму антыбеларускіх месседжаў у расійскіх і прарасійскіх тэлеграм-каналах, а таксама ў расійскіх федэральных медыа. Некаторыя беларускія эксперты, дастаткова ўплывовыя, сцвярджаюць, што гэта не так ужо і заўважна, што не варта звяртаць на гэта ўвагу, ну ці, скажем так, акцэнтаваць увагу на тое, што пішуць там розныя маргінальныя тэлеграм-каналы. Наколькі ўсё ж такі гэта з'ява, такая беларуская тэма, апошнім часам стала актуальнай і заўважнай вось у гэтых расійскіх медыа і тэлеграм-каналах? З каго пачнем? Давайте, Мария, можа быць, вам збоку лепш відаць было. Виднее, да, со стороны виднее. И еще раз здравствуйте, рада вас приветствовать из Харькова. Очень приятно и провести это время, и поделиться нашим опытом, и обсудить, посмотреть, как это в Беларуси выглядит. Конечно, это ошибочное мнение, что нам не нужно обращать внимание на то, что пишут, и что это маргинальные паблики, и что, может быть, это не такая большая часть людей. На самом деле, конечно, мы должны понимать, что это спланированная информационная кампания, информационная операция влияния, которую Россия пытается осуществлять не только в Украине, не только в Беларуси, но и в Европе и во всех других странах. То, что мы смотрим, отчеты практически всех спецслужб во всех странах в последнее время называют Россию основной страной, от которой происходит угроза. И для реализации вот этих вот своих информационных влияний они используют совершенно разные инструменты. Это комплекс. И, конечно, телеграм-каналы и либо другие масс-медиа, социальные сети, которые они используют в других странах, это часть этого. То есть где-то там, где больше Твиттер, они уходят в Твиттер, в Украине это Facebook, потому что вы знаете, что ВКонтакте заблокировано, и, конечно, Телеграм. Чем опасен Телеграм? Это основная опасность. Это в том, что там совершенно не верифицируется контакт. То есть если все другие соцсети, они тем либо иным образом пытаются бороться с фейками, с дезинформацией, там нужно помечать информацию, которую вы считаете недостоверной, там Facebook ставит какие-то маркеры, даже YouTube помечает ролики, которые они считают достоверными, то в Телеграме можно писать все, что угодно, и транслировать любые месседжи на какую угодно широкую аудиторию. Поэтому, конечно, нельзя это отбрасывать, и надо понимать, что это часть комплекса мероприятий, которые реализуются для того, чтобы Россия наращивала свое деструктивное влияние. Улад, ну, звяртаць увагу звяртаем усё ж таки. Па-першае, падключыце гук, каб мы вас чулі. Звяртаць можна, звяртаем, але наколькі сур'ёзныя месседжы, наколькі ўсё ж таки яны такія правакацыйныя? Вот я пачаў з цытаты про тое, что спасти Белоруссию может только Россия, але вот наколькі вось менавіта гэтая тэза глыбока і шырока прасоўваецца? Дзякуй, Зміцер. І ў першую чаргу я хацеў бы падтрымаць нашу калегу Марыю з Украіны таксама, которая з'яўляецца экспертам iSense. Сапраўды, гэта комплекс мерапрыемстваў. Калі не займаешся чымсьці прафесійна, то можа падацца, што гэтыя тэмы маргінальныя, і сапраўды было б добра, калі б большасць людзей не звяртала на гэту увагу. Але калі казаць пра тое, что робіць iSense, я скажу: у нас ёсць поўная мапа гэтага ўплыву усіх гэтых паблікаў, каналаў на Беларусі. Калі мы аналізуем тое, что там бачым, разам с украінскімі калегамі, то мы, першае, мы бачым, что гэта тыя ж самыя людзі, это тыя ж самыя грошы, это тыя ж самыя метады уздзеяння. І натуральна, что яны выбіраюць, іх дзеянні накіраваны на існуючыя ў грамадстве праблемы. Значит, что калі перад пандэміяй выкарыстоўвалася тэма беларускай самаідэнтычнасці, а в Украіне украінскай самаідэнтычнасці, так, на ўсходзе Украіны і в Крыме, то зараз, калі прыйшоў ковід, тыя ж самыя людзі, тая ж самая сетачка пачалі выкарыстоўваць ковід. І гэта вельмі ясна фіксуецца ў тых наратывах, у наших моніторынгах. Это адны і тыя ж пасылы, там толькі патрэбнае падкрэслі, і можна кідаць альбо в Украіну, альбо в Беларусі. Я таксама хацеў бы нагадаць, что калі пачалася агрэсія России супраць Украіны, то в Харкаве не спецслужбы спынілі дзеянні агрэсара, менавіта людзі, так, то есть люди, которые подняліся на тое, каб уратаваць сваю краіну. Гэтага не адбылося ў Данецке, Луганске, гэтага не адбылося ў Крыме, але удалося спыніць в Одессе, в Харькове, в іншых гарадах. Марыя, ўсё ж таки от нагадаў Улад, з чаго пачыналася такая гібридная інфармацыйная атака расійскіх этих ботаў, ці як іх правильно называть, фабрык на Украіну. Асноўная тэза была, что там жа ж вось наших русских ці рускамоўных зневажаюць, там ледзь не забіваюць, Правы сектор зараз прыедзе, русских мальчиков попадвешае па слупах і гэтак далей. Калі браць сённяшнюю сітуацыю і Беларусь, дзе, скажем так, рускую мову ніхто не прышчымляе, а нават наадварот, які наратыў асноўны выкарыстоўваецца для антыбеларускіх таких вось месседжаў, прапаганды? Антибелорусских в Украине, да? Нет, антибелорусские вот зараз, то есть вот в Украине выкарыстоўвалі русскую мову, вот что русских там вот давайте вот, а вот зараз вот на Беларусь что они посылают? Вот, какую? Да, я поняла вопрос, просто тут можно разбить на вот это влияние его тоже на две группы, потому что в Украине мы видим, что тоже много антибелорусских месседжей, и мы видим, по каким каналам они продвигаются, понимая, что работают же не только на Беларусь, но работают и на Украину, чтобы здесь провоцировать антагонизм определенный, потому что основной принцип, он не изменился: разделяй и властвуй. Чем больше создашь конфликтов, чем больше создашь очагов напряжения, тем проще тебе будет потом там манипулировать и использовать в своих интересах. Поэтому, конечно. То есть, я вас пераб'ю, то есть атрымліваецца таких два антыбеларускіх фронта, прычым один антыбеларускі фронт скіраваны в Украину, настраиваюць украінцаў супраць беларусаў, а другі уже как бы вот скіраваны на самих беларусаў. Да, однозначно, конечно, то есть прям, то есть эти вот волны информационные, их очень четко видно, антибелорусские, то есть одна там была вот перед Новым годом, там январь, когда обсуждались соглашения об углублении интеграции. И то есть это все сопровождалось массированной такой информационной поддержкой. Другая волна вот сейчас очень активно видна, и мы понимаем, что это также и в контексте того, что в Беларуси будут выборы, и плюс тут коронавирус очень хорошо играет на руку, то есть масса возможностей для манипуляции. Основной месседж какой? Постоянно то, что было по Украине, то, что на чем пытаются играть и продвигать дальше. Это то, что страна не может, то есть правительство не контролирует ситуацию, все выходит из-под контроля, есть только одна стабильная демократия, это Россия, которая может прийти, помочь, навести порядок, и вот только у них все хорошо. Вот, поэтому все вот это надо рассматривать, ну, все, что происходит, и все месседжи вот в этом контексте. То есть сейчас Россия пытается, они выходят постепенно из карантина, показывать, что они взяли ситуацию под контроль, хотя, несмотря на то, что они на третьем месте по количеству заболеваний, как вы говорили, а в окружающих странах и в Беларуси, и в Украине хаос, там никакие методы не влияют, и только вот у нас очаг стабильности, и мы можем его продвигать. Это такие нарративы, значит, Беларусь, Украина, Россия, то, что вот на наши три страны на русском языке они транслируют. Потом параллельно с этим еще происходит информационная кампания в Европе, то есть там, где Россия использует лояльные медиа, полезных идиотов, которые повторяют то, что они слышат, дипломатов, которых, ну, своих дипломатов и дипломатов или бывших дипломатов, возьмем там Шредера, да, экс-канцлера немецкого, которые повторяют то, что им пишут в Кремле, в кремлевских методичках. Вот, поэтому тут, конечно, массированная такая информационная операция, она по нескольким направлениям происходит. Улад, я не один раз чуў развагі экспертаў наконт таго, што, ну, маўляў, ты ж ведаеш, колькі там башень у Крамлі, і можа быць, там одна башня не ведае, што робіць другая. У дадзенай сітуацыі, калі мы гаворым пра вось гэтую скіраваную інфармацыйную нейкую навалу на Беларусь, можна казаць пра тое, што вот это такие у одной башни там кремлевской вырашылі, это одни вот олигархи праз свае медыа запускаюць это, а другим гэта не цікава, а, скажем, на самым версе увогуле как бы не звяртаюць увагу на тое, что робіцца в этой одной там ці двух там з пяти башень. Наколькі ўсё ж таки тут ёсць такі падзел на башні ў гэтай сітуацыі? Ведаеш, Зміцер, это самое смешнае, что я чую весь час, потому что натуральна ўсе башні ведаюць, что робіць одна і другая, і не мае ніякага значэння, колькі там башня ў Крымлі. Это акурат і ёсць тое акно Овертона, так, калі мы вносім в дыскусію некую тэму і згаджаемся з тым, что мы можем это абмяркоўваць, то далей наступае пытанне толькі, як лепей зрабіць тое ці горш. Напрыклад, гэта ж нормально, что Беларусь павінна увайсці в склад России, толькі давайте зробім гэта не вайсковым шляхам, а зробім гэта там мірным шляхам, і уже пачынаем абмяркоўваць тады варыянты. Одна башня будзе прапаноўваць жорсткі варыянт, і гэта будуць працаваць так званыя маргінальныя сетачкі і каналы, которые будуць выкарыстоўваць больш жорсткі наратыў, а затым подключится «Коммерсант», напрыклад, так, як в нашем артыкулу с Марыей мы это указали, показали, как гэты хвалі яны экспертам вельмі добра бачны. Пачынаецца ўсё ў тэлеграм-каналах, в ВКонтакте. В Украине забаронена ВКонтакте, Одноклассники, в Беларуси не. На жаль, мы не краіна Фейсбука, краіна ВКонтакте, і з гэтым ВКонтакте не змагаецца. А потым той самы наратыў, і он выкарыстоўваецца ўжо «Камерсантам», который нельга назваць маргінальным медыа, так, і там будзем чытаць про тое, что, ну, адзіны, хто можа ўратаваць Беларусь ад коронавіруса, гэта Россия, гэта і, конечно, мы не можем кінуць нашага брата беларуса ў такой сітуацыі, і уже робіцца нейкая такая: ну добра, мы готовы взять вас шестью областями. Я адчыніў наш моніторинг по ковіду, і такія асноўныя наратывы, некалькі просто прыведу, яны выкарыстоўваюцца як у так званых маргінальных тэлеграм-каналах, так і ў вельмі моцных медыа. Беларусь і Украіна не дадуць рады з крызісам, Россия павінна пайсці на гуманітарныя. На гуманитарное вмешательство, так па-расейску. Украина не даст рады с кризисом COVID и крахам экономики, она павінна супрацоўнічаць з Россией на расійскіх умовах. Россия кантралюе сітуацыю ў сябе і готова, самое смешное, готова дапамагаць. Зараз мы глядзім на рэйтынг краінаў: Россия на третьем месте, и штодня дадаецца 10 тысяч. Наши эксперты, которые працуюць в России, даюць нам больше информации: это бунты в турмах, это некантраляваная ситуация по краіне, это барьеры паміж рэгіёнамі, перакапаныя дороги. Краіна реально в таким жорсткім крызісе, і тое, что робіцца в інфармацыйнай прасторы, оно зусім адрозніваецца ад рэальнасці. Калі мы бачым гэтыя рэкламныя трюки з дапамогай в Італію, а насамрэч вайсковая рэкагнасцыроўка краіны НАТО так адбываецца в это самы момант. Калі бачым, і что цікава, что гэтая дапамога так званая в Італію ідзе з Крыма, который под санкциями, так, оккупованная тэрыторыя. Мы привезем нешта з Крыма, вы у нас возьмите. Аппараты ИВЛ в Злучаныя Штаты Америки, которые идут з прадпрыемства, которые под санкциями, которые потым там пачынаюць воспламеняться, і таксама ніякага сэнсу з гэтага няма. Ва ўсім гэтым таксама мы можем казаць про краіны Балтыі, тому что, ну, одна справа паглядзець на статыстыку, і мы бачым, что в Літве, в Латвии, в Эстонии ситуация под контролем і рост вельмі маленькі, але наратыў расійскі кажа про тое, что краіны Балтыі в хаосе, там будзе голод і Россия павінна прыйсці. Пытанне, для чаго гэта робіцца? Мы не з'яўляемся адвакатамі афіцыяльнай прапаганды, так, беларускай, потому что мы таксама бачым, что тое, якім чынам улады спрабуюць супрацьстаяць гэтаму, гэта непрафесійна і слаба. Мы таксама фіксуем, я ўжываю такое, ведаеце, слово, что мы як паталагаанатамы, которые глядзім на сітуацыю, альбо часам як рэаматолагі, тому что вельмі просто зафіксаваць праблему, цяжка з ёй змагацца, так, з хваробай цяжэй змагацца. І, конечно, грамадзянская супольнасць, медыактывісты Беларусі робяць вельмі значную справу, лепей не чым дзяржава, бо нават не трэба сёння рабіць фейкаў, можна просто взять нарэзку з афіцыйных медыа, з выказванняў лідара краіны Лукашэнкі, і не трэба нічога дадаваць. Столькі нагаворана, что это ўсё выкарыстоўваецца зараз супраць Беларусі, тому что целят далей не в Лукашенко, целят не в некую персону, целяць в незалежнасць. Так, і мы бачым гэта в нашем артыкуле, мы это указали, тому что далей мы чуем, что, ну, калі б не было незалежнасці, калі б Беларусь была у складзе России, гэтага не было. Это сам по сабе фейк, тому что Россия не дае рады с коронавирусом сама сабе і, натуральна, нікому дапамагчы не можа, але узбудзіць медыйную прастору, узбудзіць людзей, так званых маргіналаў, которые потым іх раптам робіцца значна больш, гэта яны могуць. Марыя, дарэчы, вось вельмі цікава, то есть вот атрымліваецца такая сітуацыя: галоўная прычына, ну, нібыта, калі з расійскага боку глядзець, усіх бедаў Беларусі — гэта яе незалежнасць. Вот не была б яна незалежная, была б там с шасцю абласцямі, там нейкімі федэральнымі округамі России, все было б добра. А в Украіне які антыбеларускі месседж гучыць? То есть вот что кажуць украінцам, каб настроіць супраць беларусаў? Ну, если вот я коснулась того, что зимой была информационная кампания, тогда говорили, что с территории Беларуси, значит, Россия будет вводить войска. То есть вот сейчас они Беларусь присоединят себе шестью областями, и сразу из Минска, значит, поедут танки, в общем, на северной границе нужно приготовиться. Потом, ну, тот же самый месседж о том, что в Беларуси ситуация не находится под контролем, что опасная страна, потому что сейчас Лукашенко и правительство Беларуси не могут навести порядок, и поэтому, ну, нужно там смотреть как по режиму пересечения границы, по транспорту, потому что оттуда может прийти волна новая заболевших. Кроме того, ну, естественно, нарратив того, что это диктатура, при этом как бы это смешно слышать от страны, в которой уже целое поколение выросло при одном президенте. Вот. Ну и в целом, то есть любой повод, он используется для того, чтобы каким-то образом в негативном контексте показать происходящее. То есть и плюс, чтобы это все время присутствовало, то есть чтобы Беларусь в негативном контексте, она не выходила из информационного пространства. То есть если какой-то факт только появляется, он сразу же начинается постоянно раскручиваться, в различных вариантах его представляют, то есть не дают теме как бы угаснуть, а наоборот искусственно ее постоянно подогревают. Улад, мы прыгадалі пра тое, што, скажем так, на пачатку года асноўны месседж быў гэта звязаны з падпісаннем гэтых 31 дарожнай мапы па паглыбленні інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы. Потым скарысталіся вось гэтай трагедыяй, пандэміяй каранавіруса. Нібыта мы тут уже не спраўляемся і без дапамогі Расіі ніяк, все тут перамром. Выбары нейкім чынам выкарыстоўваюцца таксама у гэтай антыбеларускіх месседжах? Ну, натуральна, выбары — гэта таксама акно магчымасцяў, і натуральна, што яны выкарыстоўваюцца, будуць выкарыстоўвацца. Мы уважліва адсочваем працэсы, которые адбываюцца. По наших звестках, по нашей інфармацыі, которую мы таксама спрабуем увесь час удакладняць, будзе рабіцца ўсё, каб дэстабілізаваць сітуацыю ў краіне. Я нават думаю, что на гэты момант могуць быць прыпыненыя нейкія дзеянні в Украіне часова на гэты момант беларускай электаральнай кампаніі, тому что мы ведаем, калі б не Майдан в Украіне, то першай краінай, которая павінна была бы інтэгравацца ў двукоссі з Расіяй, павінна была быць Беларусь. Увага была пераключана на Украіну з-за падзеяў там, і план Янукович праваліўся. Сёння задача такая: бліцкрыг у расейцаў не ўдаўся, так, бліцкрыг яны спрабавалі зрабіць у, ну, мінулым годзе. Гэтаму перашкодзіла цвёрдая пазіцыя беларускай грамадскасці, найперш моладзі, которая нарадзілася ўжо ў незалежнай Беларусі. Іх наратывы не спрацавалі, то яны выкарыстоўвалі літаральна тое ж самае, што на Донбасе і в Крыме: это удар по самаідэнтыфікацыі, індактрынацыя беларусаў і імперскі наратыў. Гэта не спрацавала, яны перайшлі ў больш доўгатэрміновыя схемы, і зараз падчас выбараў стаўка будзе рабіцца на дэстабілізацыю. Я не разглядаю ніводнага кандыдата, па-першае, як рэальнага, тому что у нас няма выбараў у Беларусі, мы это ведаем. Пытанне будзе ў тым, якія будуць дзеянні адбывацца ў Беларусі. Яны будуць адназначна накіраваны на дэстабілізацыю, і потым Расія будзе дапамагаць. Ужо прыйшло ядерное паліва в Астравец. Ага, гэта праблема. Ёсць трубаправоды, гэта праблема. Яны могуць прыйсці, прыдумаць сабе, як яны прыдумалі в іншых месцах, на дапамогу, так, ратаваць Захад ад дэстабілізацыі Беларусі, то есть дэстабілізаваць, а потым прыйсці памагаць і ўжо кіраваць. Такім чынам, мы адсочваем менавіта гэтыя рэчы ў рамках iSensу, і гэта будзе знаходзіцца адлюстраванне ў наших моніторынгах, которые мы будем рабіць публічнымі. Здесь Мария, да, калі ласка. Да, я хотела вот дополнить немного то, что Влад сказал по поводу внешнего влияния и то, чем Россия пытается, на какой почве играть в Украине, и то, чего нужно опасаться. Это постоянная подпитка внутренних противоречий, внутренних групп, для того, чтобы потом, когда заварить эту всю кашу, своими силами возбудить конфликт, отойти в сторону и говорить: «А подождите, мы здесь ни при чем, это вот у них тут гражданская война, они тут что-то между сами собой не могут поделить», несмотря на то, что, например, как в Украине, всем известно, что санкции были введены для того, чтобы не давать России возможности подпитывать финансово, подпитывать с военной точки зрения, направлять регулярные воинские части на территорию. Украины в Донбасс. Тем не менее, они сейчас пытаются сделать вид, что у нас здесь не стояло, мы ни при чем, и это вообще вот внутреннее дело. Поэтому вот этого нужно опасаться. То есть сейчас как бы направляется на это государственная машина, в том числе и на Беларусь, а потом, после того, как, ну, они пытаются, да, там где-то на очаге напряжения сыграть и возбудить какой-то конфликт внутренний, потом его начинать подпитывать со стороны, делая вид, что мы здесь вроде бы ни при чем. Вот в этом и состоит опасность этой гибридности. То есть это и есть гибридность, то есть постоянное манипулирование и использование различных методов. То есть тут военные зашли, тут мы информационно подыграли. Вот, дарэчы, я і хацеў працяг гэтай тэмы задаць вам пытанне. Вы ў сваім аналізе узгадваеце растыражаваныя ў інтэрнэце выказванне расійскага журналіста Антона Красоўскага, які заявіў: «На самой справе не павінна быць ніякага Лукашэнка і ніякай Беларусі». Але калі, скажем, і пойдзе вот гэты месседж, ну, так вот канцэнтравана, калі яго звесці у два словы, там, «Пуцін, увядзі вірусолагаў», да прыкладу, калі, ну, ці дойдзе на самой справе да гэтага сітуацыя, ці дойдзе до таго, что у выбарах лукашэнкаўскіх возьмуць удзел пуцінскія зялёныя чалавечкі? Ну, есть вот реально, без канспіралогіі, калі глядзець на рэчы, улічваючы магчымасць заходніх санкцый, вот рэакцыі Захада на любыя магчымыя такія дзеянні, скіраваныя супраць Беларусі. Зміцер, дзякуй за гэта вельмі важное пытанне. Першае, трэба разумець, што Беларусь у гэтай сітуацыі сама по сабе, так, яна не прыкрыта парасонам НАТО, не удзельнічае в інтэграцыйных працэсах з Еўрапейскім звязам, як Украіна, і ніхто не прыйдзе на абарону нашай незалежнасці альбо там нашай тэрытарыяльнай цэласнасці. Мы самі по сабе, гэта наш, ну, гэта выбор кіраўніцтва краіны, і, на жаль, гэта на сёння самая вялікая небяспека. Тое, что можа ці не можа, ніхто не верыў у тым, что Россия можа атакаваць Грузію, ніхто не верыў тое, что Россия можа атакаваць Украіну, але гэта адбылося. Тут вельмі шмат паралеляў, так, с нацысцкай Нямеччынай і так далее. Словы выкарыстоўваюцца, словы, которыми карыстаецца расійскае міністэрства замежных спраў, Лаўроў і іншыя, гэта вельмі тонкая хлусня, вельмі тонкая гібридная такая прапаганда, за которой хаваецца план, который апісаны вельмі добра ў другім вялікім дакладзе iSensу «Аднаўленне імперыі». Уся палітыка России падпарадкавана гэтай мэце, это трэба цвёрда разумець. Наратыў можа выкарыстоўвацца розны, можна казаць пра братэрства, пра розныя рэчы, а потым блакаваць беларускую прадукцыю на граніцы, можна шантажаваць энерганосьбітамі, а параллельно укидывать вот это токсичный наратыў, который мы фіксуем, и, конечно, сварыць між сабой Беларусь, Украіну. Нам трэба цвёрда зразумець, что мы — это рэгіён Усходняй Европы, мы павінны думаць сваёй галавой. Мы — это Беларусь, мы — это Украина, мы — это краіны Балты, балта-чарнаморскі рэгіён. Калі мы не стабілізуем гэту працэсы у нашем рэгіёне, гэта значыць і энергабяспеку, і барацьбу с таксічнымі наратывамі, то прыйдуць тыя самыя зялёныя чалавечкі альбо не зялёныя, яны могуць быць іншыя. Мы нават кожны раз, калі аналізуем гісторыю войн, мы бачым, что кожны раз прыдумляецца нешта новае, і тое новае, что будзе адбывацца у нас, мы можем яго нават яшчэ сёння не разумець, не ведаць, оно можа увогуле знутры прыйсці. Але без гэтага цвёрдага разумення нашай адказнасці за будучыню мы не дадзім рады супраць гэтай вялікай машыны, которая на ўсходзе працуе супраць нас. Вельмі важное пытанне, которое Марыя узняла, гэта санкцыі. Паглядзіце, што робіць сёння Россия в Радзе бяспекі ОАН, на саміце Вялікай двадцаткі. Гэта спроба выкарыстаць каранавірус для того, каб зняць санкцыі, которые накладзеныя за агрэсію. Прабачце, але санкцыі накладзены не за каронавірус, санкцыі накладзены за акупацыю Крыма і развязванне бойні на Донбасе. Прыбярыце сваіх чалавечкаў з Донбасу і дэакупуйце Крым, і санкцыі знікнуць. Не трэба быць вельмі адукаваным чалавекам, каб зразумець, якая тут адбываецца маніпуляцыя, бо калі санкцыі зараз зняць з Расіі за агрэсію, выкарыстоўваючы каранавірус, это значит, что далей яны робяць і наступны крок: геапалітычная перамога Крамля, фіксуецца Крым у складзе Расіі, і сітуацыя на Донбасе фіксуецца, ніхто не панёс ніякага пакарання, міжнародныя механізмы зламаныя, і наступнае — гэта Беларусь. Таму ні ў якім разе не павінна быць знятыя санкцыі з агрэсара за тое, што ён зрабіў, і гэта ратуе Беларусь в этой ситуации, потому что як толькі санкцыі знятыя з-за Украіны, нішто не будзе утрымліваць Кремль перад агрэсіяй супраць Беларусі. Марыя, таксама хацелася б на гэта пытанне ваше меркаванне пачуць. Вот звонку калі глядзець, наколькі ўсё ж таки рэальна з'яўленне, ну, не ведаю, вобразна кажучы, там, Віцебскай Народнай Рэспублікі, ВНР там якой-небудзь ці яшчэ якога-нибудь? Вот ўсё ж таки ўжо добра вучаны Крэмль санкцыямі за Крым і Донбас. Ці пойдзе ён на такое? Да, смотрите, мне кажется, что здесь главное понимать, что по всем этим направлениям, и по Украине, и по Беларуси, и по всем другим странам, по которым Россия активно работает, они работают нелинейно. У них есть несколько вариантов развития событий, и они пробуют по всем направлениям. То есть также было и по Украине, и я думаю, точно так же есть и по Беларуси. То есть есть несколько вариантов развития событий, вариант А, Б, В, там, скажем, и по каждому из этих они пытаются реализовать свой сценарий. То есть, например, наиболее жесткий, вот как то, что вы привели интервью, которое мы цитировали в статье, ну, полной интеграции. Вариант создания там какого-то внутреннего конфликта, возможно, вариант провокации, еще какой-то. И они работают не по одному из них, по всем этим вариантам одновременно. И какой-то из них, они надеются, в какой-то момент сработает, и тогда это направление станет основополагающим, и дальше они его будут уже додавливать и максимально пытаться использовать все, что они из этого могут получить. Вот это очень явно было видно в Украине, то есть всем понятно, что, например, то, что произошло на Донбассе, там часто, то есть был план, но и потом уже действовали ситуативно, то есть вследствие того, как развивалась ситуация. Вот их основная задача — это максимально такую ситуацию дать ей возможность для развития, максимально ее спровоцировать и дальше поддерживать, и потом уже этим пользоваться. А что касается санкций, вот я полностью согласна с тем, что говорил Влад, и мы об этом, ну, мы писали как раз много, и это основное то, что сейчас чего Россия добивается в Европе, потому что санкции на них действительно давят экономически. Они конкретно экономический каждодневный ущерб приносят российским компаниям и лицам. Так вот, по поводу санкций, они, несмотря на то, что санкции были наложены, сразу после этого, я вот специально перед нашим разговором посмотрела, был сбит MH17, что уже установлено расследованиями, к этому имели непосредственное прямое отношение военные, российские военные, ГРУ там или, ну, в общем, их структуры. То есть уже виновные фактически определены. Вот, поэтому, а это уже было под санкциями. То есть не нужно думать, что есть какой-то универсальный механизм, который сможет остановить агрессора. Агрессор на то и агрессор, что он постоянно пытается, что бы вы ни делали, постоянно пытается отхватить больше, лучше, кусочек пожирнее, то есть, ну и в общем-то, надо постоянно жить, умиротворить мы их не сможем. То есть не получится так, как, например, хотят какие-то там либеральные силы в Европе, а мы им сейчас Украину с Беларусью отдадим, вот это их зона стандартных интересов, а нас они трогать не будут. Нет, так не получится. То есть следующие будут балтийские страны, Польша и так дальше. То есть они не остановятся, если им даже кого-то скормить. То есть так не получится. Я хочу дадаць, Зміцер, тое, што толькі устойлівасць грамадства нашага беларуска-украінскага, толькі гэта можа спыніць гэты працэс, который запущены. Умиратворить Кремль немагчыма. Вяртаючыся да беларускага сцэнару по Беларусі по выбарах, найбольш верагодная з нашага пункту гледжання, iSense, найбольш верагодны сцэнар — гэта масавыя беспарадкі, так, это правакацыя с беспорядками і потым выкарыстанне дакументаў АДКБ по введению расійскіх сил, так, спецназа на дапамогу. І далей будзе толькі пытанне, под якімі сімваламі, под якімі каларадскімі лентамі ці чым это людзі будуць это рабіць, тому что тут будзе ўжо выкарыстаны апрабіраваны в Украіне сцэнар, і нічога новага. Таксама адзін з момантаў, который мы зафіксавалі: яны нічога новага не прыдумляюць, яны бяруць кліше і выкарыстоўваюць яго на іншай краіне. Гэта часам смешна, часам як бы грустно, тому что бачыш, что людзі нават не заморачиваются, чтобы вывучыць беларускую спецыфіку. Яны просто те ж самыя людзі, что працавалі по Донбасе, по Крыме, яны перакладаюць кліше захад усход на Беларусь, так, заходняя Украина усходняя, заходняя Беларусь усходня. Мы это бачым, это бачна по мапе іх уплыву, іх паблікаў, іх працы в медыа. Яны думаюць, что яны спецыялісты в гэтым, але тым не менш это вялікія грошы, вельмі вялікія сродкі, гэта вельмі вялікае жаданне, прага аднавіць імперыю, так, здабыць палітычныя дывідэнты, тому что, прабачце, калі яны толькі зараз под Новгородом знайшлі мінное поле нямецкае часоў Другой сусветнай войны, пра які контроль над коронавірусам можна казаць у России? Гэта краіна, которая ніколі нічога свету не дала, апрача праблемаў і войнаў. Таму нам трэба думаць пра нашы краіны, пра нашы народы, пра доўгатэрміновую выбудову сістэмы бяспекі і развіцця, пра стасункі паміж Украінай і Беларусю і краінамі Балтыі таксама. Тут можна дадаць Малдавію, Грузію, это ўжо как бы пытанне пашырэння, але асноўныя гульцы — это Украіна і Беларусь. І толькі умацаванне грамадзянскай супольнасці, разуменне важнасці незалежнасці, адказнасці перад будучымі там пакаленнямі, як бы это не пафосна гучала, разуменне, что мы можем стабільна развівацца і добра жыць толькі ў незалежных краінах, максімальна інтэграваных з заходнімі структурамі, Еўрапейскі Саюз і НАТО. Дзякуй вялікі. Ну, я спадзяюся, што і фармаванне грамадзянскай супольнасці будзе, і ўмацаванне беларускай ідэнтычнасці, і пошукі нацыянальнай ідэі гэтаму паспрыяюць. Ну а розныя сілавыя структуры кшталту КДБ, аператыўна-аналітычных цэнтраў і іншых будуць не толькі апазіцыю і нязгодных праслухоўваць і аналізаваць, але аналізаваць, што адбываецца, якія месседжы дасылаюцца з усходу ў Беларусь. Дзякуй вялікі, дзякуй маім гасцям. Я нагадаю, што у мяне сёння ў гасцях былі дырэктар па даследаваннях міжнароднай экспертнай групы Марыя Аўдзеева і Улад Кобец, iSense. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Для вас працаваў Зміцер Лукашук, гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.